Lanjut jih le hal laén. Memang meunyoe umu tuha lôn tuan, tapi meukeuluwarga awai bacut. Ha, peue sabab geuh nyan memang si ka geujak dari idéh, dak jeuet trok keunoe bèk geuwoe-woe telepon. Ha, maka salah satu bèk woe nyang keu meukeuluwarga. Ha. Sehingga uroe nyoe woe ka keunoe ulôn iboh, hana kheun lé woe u Jeunieb. Mungken nyoe keudéh u Jeunieb ka kheun jak. Hana lé woe. Atau dua boh woe, keunoe pih woe, keudéh pih woe. Ha. Juga kepada walidi, pimpinan dayah, dan lembaga pendidikan yang mulia nyoe beserta keluarga, dan kepada seluruh gurée-gurée banmandum, baik nyang ka lheueh geuseubut lé pembicara sebelum jih atau nyang tuwoe geuseubut dari pembicara sebelum jih. Juga penghormatan dan kemuliaan kepada Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil. Alhamdulillah. Pertama, tanyoe bersyukur dengan profil ureuëng nyoe nyang komit menghidupkan Tastafi, arti jih kekuatan, kekuasaan, amanah nyang geujok lé Allah bak jaroe geupemanfaatkan untuk geulaksanakan peurintah agama, peurintah Allah, yaitu untuk peuudeb iéleumé. Deungon udeb iéleumé, maka udeb Islam dan udeb agama. Istimewa kepada seluruh jamaah sekalian, kaum mak, kaum ayah, dan seluruh pengurus Tastafi. Alhamdulillah, saboh hayeue cit, uroe nyoe jai that pengurus. Jadi, pengurus nyang tukang beuet nyang keu nyan pengurus laju. Hai peugah saboh gampông 100 droe pengurus. Ha, alhamdulillah. Cuman tameudoa supaya bék hék taurôh pengurus. Ya, sabab nyang leupah jra teuh udeb, meunyoe pengurus harus diurus. Sabab pengurus nyoe, nyoe lagée aréh, tukang teumeugöe. Nyoe aréh teungeut, nyan nyang laén leubeh lom teungeut. Ha. Tameudoa supaya nyang ka jeuet keu pengurus nyoe beutôi-beutôi ureuëng ka seb teungeut. Jadi, watée lheueh geupeugöe gob han teungeut droe geuh. Nyang susah meunyoe sama-sama han seb teungeut. Nyang teumeugöe han seb teungeut, nyang keunong peugöe pih han seb teungeut. Lheueh geupeugöe gob teungeut droe geuh. Mai ureuëng nyang ka jaga, kalau ureuëng teumeugöe ka geuéh lom, peue idong maloe keu cok bantai si jih. Tukang teumeugöe tu. Lheueh geupeugöe dia ka geuéh droe geuh. Urosan dia beudôh idéh. Ha, semoga beutôi-beutôi nyoe nyang pengurus nyoe beutôi-beutôi mengurus yang lain dan juga mengurus diri sendiri, dan supaya bék sampai teungeut bak mengurus. Ha, maka alhamdulillah. Karena seubeuna jih laba tanyoe meunyoe jeuet keu pengurus. Tabeuet droe teuh, pahala droe teubeuet. Tapi watée tapakat beuet gob, pahala nyang gob beuet lagée keunan neubi lé Allah bi keu geutanyoe. Keujeuet meunyoe 100 droe pengurus, nyan hinan ka ubeuet lahan dah. Hai han seb ureuëng teuh, ureuëng-ureuëng nyang beuet-beuet nyan ka hék teuh. Ka habéh bu ureuëng nyan 100. 10 droe sapo tacok, ka 1000, ka habéh ureuëng lam gampông. Ha. Cuman ka keuh kiban tapeugah teuma, ramé ureuëng-ureuëng. Ha. Han seb ureuëng teuh. Cuma nyang susah teuh kadang-kadang majlis taklim Tastafi. Padum droe pengurus inoe 100. Teuh tabeulieng ureuëng beuet 20. 20 droe. Nah, dari nyang bagian maka hana nak beuet inoe, hai droe pengurus, pane na kaya boh-boh ju. Latih geuh han, mata tulak hana meu'oh. Latih beu geuh. Alhamdulillah. Deungon le pengurus nyoe, seumoga Tastafi nyoe menjangkau mandum ruang kosong. Keujahilan nyan mandum ék tajangkau supaya bék na lé teusisa keujahilan. Karena nyoe lagée Abi, Abu Cut, gurée-gurée nyoe, nyoe geuseumeubeuet geuh nyan, nyang keuh ureuëng nyang ka seuiet-seuiet sagai. Makhluk-makhluk seuiet sagai. Tapeugah tapakai jak beuet, jak beuet aju. Nyan trok. Nyang kleuet-kleuet hana meurumpok ngon kamoe. Han trok. Ngon soe si meurumpok? Nyang keuh ngon peungurus. Meurumpok keudè kupi, meurumpok lam blang idéh. Hai bak sama-sama mita rezeki. Sama-sama mita eumpeuen. Watèe bak mita ileumèe nyan manusia-manusia khusus meurumpok. Ha, sabe-sabe nyang deuk keu ileumèe. Cuma meunyoe deuk keu eumpeuen mandum deuk. Mandum-mandum tamita tanyoe rezeki. Jadi nyang meurumpok ngon ureueng kleuet-kleuet jih nyang keudroe. Ha, idéh keudè kupi, bak jambo jaga, lam blang, teungoh seumula, teungoh keumukoh. Nyang keuh inan, tauroh ureueng nyan, tajak. Ha, lôn sabe bak mandum teumpat. Ha, sabe lôn peugah. Geutanyoe uroe nyoe untuk tamita pahala peulom ka tuha-tuha teuh, bèk taandalkan droe teuh. Hai umu kana 30, kana 40 karab meuninggai. Taandalkan amalan droe teuh. Watèe tapuasa siuroe, ka keuh siuroe sagai pahala. Payah taandalkan pahala meuagen. Taagen pahala. Kiban cara agen? Tapakat ureueng-ureueng nyang hana peubuet, tapakat peubuet. Supaya watèe geupeubuet gobnyan, pahala lagèe keu gobnyan na keu geutanyoe. 10 droe ureueng laén tapakat. Ka 10 kali. Nyoe sidroe sikali sagai. Peulom nyoe kalau ureueng nyoe mantong ramé that ureueng beuet, nyan beuruntung droen keu alhamdulillah, alhamdulillah. Pakon alhamdulillah droen, ku ramé mata ureueng han tem beuet. Man pakon alhamdulillah, lôn neuk agen. Kiban cara ureueng nyan beugak beuet, gak mita ileumèe beugara-gara lôn, geupeubuet keubaikan beugara-gara lôn. Keupeue? Ilôn mangat cok, cok jih, cok komisi, komisi pahala. Komisi pahala geubri lé Allah keu geutanyoe hana koh-koh. Hana koh 10 persen, 20 persen, hana, 100 persen ju. Man dalla ala khairin kafa'ilih. Keujeuet beuruntung deh. Geupeugöt ureueng jahé lam kawan ureueng malém, nyan beuruntung keu ureueng malém, teumpat geubri ileumèe. Tanyoe bèk beurigèt sampoe taeu ureueng jahé nyan. Nyan lahan tanyoe. Untông na ureueng nyan na pat tateumeubeuet. Ci nyoe ureueng ka santeut mandum malém, pat na teumeubeuet lom. Alhamdulillah. Teutapi beuruntung meunyoe tatem ajak ureueng nyan teumita ileumèe. Nyang tanyoe gob teumeubeuet, gob beuet tanyoe cok pahala. Hana galak teuh. Nyang teumeubeuet ureueng laén, nyang peugöt balèe ureueng laén, nyang peugöt dayah ureueng laén, nyang beuet ureueng laén, tanyoe meurumpok pahala. Hana galak. Kiban cara? Meuagen. Ha, jadi, tastafik pengurus ka lheueh lantik, kan? Ka lheueh. Jadi, malam nyoe lôn lantik droeneuh mandum agen. Jeuet? Catat lé malaikat droeneuh sebagai agen, nyang geuniring na malaikat, kon catat. Neumeujanji bak Allah, nyoe ka lôn meuagen uroe nyoe. Hana tinggai beureukat. Beureukat tamita pahala sidroe teumeucoh-coh meunan. Uroe nyoe meuagen. Ha, nyan meunyoe ka tatem meuagen, nyan ka udép. Peue sabab? Tanyoe harôh tapeuudép peue nyang neukeubah lé Rasulullah. Karena Rasulullah neupeugah, "Bada'ad dinu ghariban, wa saya'udu ghariban, fatuba lil ghuraba alladzina yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati." Agama nyoe dimulai phon langka. Arti jih ureuëng meuagama, meuiman adalah makhluk-makhluk langka di awal Islam. Lamiet-lamiet, ureuëng-ureuëng gasien, sidroe-droe. Ni leubeh le ureuëng kafé dan ureuëng jahé, ureuëng jahiliyah. Langka. Islam nyan hana tren. Hana menjadi kehidupan masyarakat Quraisy. Sidroe-droe mulai. Sidroe-droe nyang beutôi-beutôi beriman, komit deungon Islam. Tamah-tamah sehingga dudoe mandum abéh ureuëng Arab nyan jeuet keu Islam. Sampai masa Khulafaur Rasyidin. Tapi Nabi neupeugah, "Wa sayaudu ghariban." Bak saboh saat tiga, nyoe akan langka lom. Ureuëng-ureuëng komit keu Islam langka. Langka niet. Arti jih beutôi-beutôi peureumeun keu agama niet. Man pakon geukheun Islam keubeutulan lahé lewat rahim ureuëng Islam ka keu Islam. Keupeue geukheun ureuëng meuiman karena lahé lewat rahim ureuëng meuiman ka keu meuiman. Tapi até tacék kosong, beutôi-beutôi cék kosong. Hana sép syarat menjadi Islam. Islam ka maté deungon seubab maté iéleumé. Maka bak ujong hadis pun neupeugah lé Nabi, "Fatuba lil ghuraba alladzina yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati." Bahagia bagi makhluk-makhluk nyang langka nyoe, nyang mantong komit keu agama, teutap geupeuudeb peue nyang teungoh jipeumaté lé manusia, yaitu sunnah lôn, misi Rasulullah, risalah Rasulullah nyang ka neumé lé Rasulullah teutap peuudeb. Peuudeb ata nyan, tapeuudeb Islam. Maka geutanyoe beurôh lam makhluk langka nyoe. Umat Islam di donya nyoe ramé uroe nyoe. Di Indonesia, mayoritas umat Islam. Di Aceh, rab mandum ureuëng Islam. Teutapi ci pareksa siat, na mandum ureuëng glah iéleumé. Ukoran iéleumé nyang wajéb peureulée. Jangankan iéleumé nyang glah peureulée, kadang-kadang baca Al-Quran mantong bermasalah. Maka peureulée teuh beudôh uroe nyoe peuudeb agama. Kiban cara agama nyoe beuudeb? Taikuti mantong cara sahabat nyang neudidik lé Rasulullah bak peuudeb agama. Cara peuudeb agama, bék na bak geutanyoe, bék teujadi hal-hal nyang menghancurkan agama. Maka Ibrahim bin Adham neupeugah, jadi nyoe malam nyoe tabahas mantong teuntang tutoe sidroe waliullah Ibrahim bin Adham. Peue peugah? Hancur Islam deungon peuet peukara. Islam nyoe maté kareuna peuet peukara. Untuk peuudeb, kiban cara talawan peuet peukara nyan. Pajan tanyoe beutôi-beutôi tameu-Islam, tapeuudeb Islam? Nyoe beuna peuet peukara. Salah satu yang menghancurkan Islam. Pertama, la ya'malun ma la ya'lamun. Ma ya'lamun. La ya'maluna ma ya'lamun. Pertama, hana beramal ata nyang tateupeue. Pakon Islam reuloh? Ata nyang tateupeue han tatem amal. Teupeue-teupeue, tapi hana taamal. Nyan tanda Islam nyan hana udeb, reuloh. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, wa ya'maluna ma la ya'lamun. Beramal sesuatu yang hana ileumèe. Nyan pih reuloh di Islam. Seumayang, seumayang, ileumèe teuntang seumayang han sép. Geuibadat, ibadat, tapi ileumèe nyang beukaitan ngon ibadat han sép. Pokok jih peubuet-buet hana ileumèe. Wa ya'malun ma la ya'lamun. Maka geupeugah teuk, "Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbalu." Nyan ka sibok ngon ié ko sa? Nan deungoe keunoe. Ha. Meuhalangan teuh na ié kan? Ha, teungoh tabeuet nyan langsong watèe deuh ié nyan mubalek pikeran teuh. Kon reuncana meunan, roh keudroe. Yang kedua yaitu beramal tetapi tidak punya ilmu. Padub kah? Nyan nyoe pribadi ureuëng meunan nyan hana udeb agama, hana gohlom geukheun meuagama. Na ileumèe hana taamal, berarti gohlom meuagama. Oh na taamal, hana ileumèe, gohlom si beubuet, gohlom Islam beubuet. Nyang keulhèe, la yata'allamuna ma la ya'lamun. Tidak tahu, tidak cari tahu, mencari ilmu sesuatu yang tidak tahu. Watèe hana tateupeue, hana tamita ileumèe. Membiarkan diri di dalam kejahilan. Nyan pih gagal Islam. Yaitu la yata'allamuna ma la ya'lamun. Hana tameurunoe ata nyang hana tateupeue. Padub kah? Nan deungoe. Nyang phon peue lé bunoe. Nyang meutamah jeuet keu lôn. Sidroe geusat. Hai lôn ka lôn ulang-ulang ata ka jeuet. Meutamah jeuet laju-laju. Nyoe, geutanyoe beujeuet. Mandum beutinggai. Ha, untuk udeb agama, hindari peuet pertama, hana beuramal ata nyang tateupeue. Bèk sampai meunan. Nyang keudua, bèk sampai tanyoe beuramal teutapi hana ileumèe. Nyang keulhèe, bèk sampai geutanyoe ata nyang hana tateupeue, hana tajak meurunoe. Tabiarkan droe teuh hana tateupeue. Padub kah? Lhèe. Ingat lhèe nyan. Saboh teuk sagai. Hana le-le. Nyang keupeuet, wa yamna'un nas at-ta'allum. Menghalangi manusia untuk belajar ilmu. Tahalang, talawan. Di saat na ureuëng peuudeb ileumèe, tanyoe tukang lawan. Boh ngon keukuatan teuh, boh ngon lidah, pokok jih gara-gara geutanyoe han jadèh jak beuet gob, han jadèh jak mita ileumèe gob. Nyan seubab reuloh agama. Sikana cara, asai kana ureuëng jak beuet dari pakat kajak kah aju. Nyang ka kah kajak ka itumoh beupanji bak punggong keuh. Nyang meunan-meunan sehingga patah seumangat gob-gob hana jak beuet. Atau bahasa-bahasa lain, macam cara untuk menghalangi. Watèe taneuk didik aneuk miet, kai buka PS jih. Nyan ihalang cit. Habéh bangai aneuk ureuëng tu. Na saja hal-hal yang menghalangi. Meunyoe peureulèe udeb agama, phon ilèe beuna ileumèe. Nyang keudua, amal deungon nyang na ileumèe, deungon ileumèe nyang ka na nyan. Nyang keulhèe, meunyoe gohlom na ileumèe, jak meurunoe, jangan tinggal diam. Oleh nyan bantu pergerakan ilmu, bèk tahalangi. Bèk tausaha beumaté. Kiban cit peuudeb, maka tastafi. Uroe nyoe pakiban cara Peusinergis bersama peudeb ileumèe. Bèk sampai meunoe antara sama-sama peudeb ileumèe, tapi peumaté. Ya, tapeudeb majlis droe, beumaté majlis gob. Peudeb dayah droe, beumaté dayah gob. Peudeb balèe droe, beumaté balèe gob. Nyan han udeb agama nyan. Ha, jeuet lagèe mi agam nah. Maka hadir Tastafi, hadir Sirul Mubtadin, akai brôk mi agam nyan ka jeuet beuh keudéh. Hanjeuet sagai rayeuk gob, hanjeuet sagai laba gob, hanjeuet sagai deuh gob. Ladôm na watèe gob peubuet gèt, ya pakat peugèt beuet. Nyang geuhalang, pakon geuhalang? Nyang ka deuh jih teuh. Nyang ka hana deuh tanyoe lé. Hana deuh bak soe, bak soe hana deuh, bak Allah. Peue watèe ka rayeuk gob, deuh nan gob bak manusia, Allah hana geuturi lé geutanyoe, ka salah geujok pahala teuh. Allah nyang geutuléh pahala keu ureueng nyang tem peubuet. Keutua jeuet keudéh barangkasoe, tapi nyang pahala keu tukang peubuet. Ladôm na lé geulat droe keutua nyang sabat nyan angkat keutua, meunyo hana taboh nyan peukaru. Hebat ureueng peugah, keulantoe bèk karu-karu, tajok ju nyang keutua. Enteuk nyang peubuet teutap ureueng laén, keu bèk kacau mantong. Nyan bèk gapike singoh na pahala geuh nyan. Nyan peubuet sikatan. Nyang peubuet ureueng laén. Teutapi meunyoe jeuet keu keutua, meugrak ureueng laén ngon gara-gara gobnyan, nyan gob peubuet na pahala dan ureueng jih hana kureueng pahala. Nyoe nyang peureulèe uroe nyoe. Tanyoe beutateupeue, Aceh nyoe syariat Islam uroe nyoe. Teutapi, nyang peuudép Islam nyang keuh droe tukang beuet, tukang seumeubeuet, tukang bi ileumèe keu ureueng, nyang keuh nyan udép Islam. Karena Rasulullah neupeugah, "Wa bil ilmi hayatul Islam." Ngon ileumèe udép Islam. Meunyoe hana ileumèe, udép Islam. Aceh nyoe taneuk peusyariat Islam, tabiarkan ureueng Islam di Aceh lam keujahilan. Nyan persis lagèe tajalankan syariat Islam, persis lagèe tayue plueng lam seupôt. Hana lampu. Jeuet geujak ureueng lam seupôt, jeuet plueng. Hana mungken hana ileumèe. Maka uroe nyoe, nyoe payah tabeudôh keudroe-droe teuh. Tapi keudroe-droe payah tabeudôh. Peuudép ileumèe. Untuk udép Islam. Penyesalan nyang hana berakhir bak saboh saat singoh adalah keujahilan. Uroe nyoe memang geutanyoe peureulèe keu kaya, peureulèe keu seunang, peureulèe keu mangat, hana peureulèe sang keu ileumèe. Uroe nyoe jeuet tapeugah meunan. Bak saboh saat jih pasti menyesal karena gagal ileumèe. Tunggu saatnya akan menyesal. Hai tem menyesal hinoe donya, preh watèe maté menyesal. Maka alhamdulillah, tanyoe uroe nyoe udép menjadi baik karena tabergabung dengan ureueng-ureueng baik yang peduli kepada agama, peduli keu ileumèe, peduli keu beramal. Semoga lewat majlis ileumèe, lewat tausiah-tausiah, geutanyoe menjadi hamba yang baik, menjadi tanda bahwa geutanyoe nyoe hamba nyang neuteukeudi keubaikan lé Allah. Sehingga Anas bin Malik dalam saboh riwayat hadis neuriwayat, peue neupeugah lé Anas bin Malik, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza aradallahu bi abdin khairan, yasta'miluh." Peue neupeugah lé Nabi, apabila Allah neuneuk keundak sidroe-droe hamba keubaikan, nyan neupakèk hamba nyan lé Allah. Neupakèk. Ha. Tanda sidroe hamba baik, bahagia dunia, bahagia akhirat, salah satu tanda neupakèk lé Allah. Neutueng tanyoe lé Allah, neupakèk, neujok tugaih bak tanyoe. Tanyong lé sahabat, "Kaifa yasta'milu?" Pakiban Allah neupakèk hamba nyan? Kiban cara, toh tanda Allah hamba nyan dan neupakèk lé Allah? Nyan duek tanyoe droe maséng-maséng nyoe, peue lôn neutueng lé Allah peue han tueng. Neupakèk lé Allah peue han. Bèk lheueh neupeugah geutanyoe lé Allah, geuneuti aju inan, hana meupeureumeun. Hana beumanfaatkan tanyoe lé Allah, dia hana neupakèk lé Allah. Maka geutanyong lé sahabat, "Kaifa yasta'milu?" Pakiban Allah neupakèk hamba? Qal, neujaweueb lé Rasulullah, "Yuwaffiquhu li amalin salih." Neubri taufik lé Allah keu hamba nyan untuk beuramal saleh. Nyan tanda hamba neutueng lé Allah. Na galak neuh hamba nyang neutueng lé Allah nyan. Sabab nyang hana geutueng bahaya. Nyang hana geutueng lé phon kuburan nyan, nyan lubang neuraka. Neuraka jih nyang keu hamba-hamba nyang hana neutueng lé Allah. Jadi, nyoe untuk mangat neutueng lé Allah, beuramal saleh lah. Hai inoe teuh ureueng jeuet keu peugawai, bri-bri pakèk kan? Nah, ureueng hawa beujeuet keu ajudan gubernur, beujeuet keu kantô gubernur, bri pakèk lah. Nyan kan hawa dia. Tapi nyoe Allah pakèk. Kiban cara neupakèk tanyoe lé Allah, neupakèk hamba? Yuwaffiquhu li amalin saleh. Neubri taufik lé Allah untuk beuramal saleh. Ha, jadi keuneulheueh buet tanyoe gampang berbuat baik dan beramal saleh yang berpahala untuk akhirat. Pat mantong buet nyang geupeubuet buet nyang jeuet keu pahala akhirat na tanyoe inan. Watèe peuudép ileumèe, roh geutanyoe lam kawan. Watèe pakat peubuet keubaikan, roh geutanyoe lam kawan. Peue mantong profesi geutanyoe seulalu disinan talakukan keubaikan-keubaikan, han talakukan keusalahan dan keubatilan. Nyan tanda neubri taufik lé Allah keu geutanyoe. Watèe ka neubri taufik, nyan tanda ka neupakèk lé Allah. Meunyoe tameukat, watèe tameukat nyan han tapeubuet hareuem, han takhianat, han tazalimi, teutapi talakukan peue nyang neupeurintah lé Allah. Watèe masa boh jakeuet, tabri jakeuet. Geuyue meuseudeukah, tameuseudeukah. Geuyue peugöt akad beusah, talakukan seucara sah. Nyan tanda ka neubri taufik lé Allah geutanyoe untuk amal saleh. Watèe tajak u blang, nyan ateueng gob lumiek han tagidong. Ha. Ie lam rumoh gob han tapeusoh lé geutanyoe. Tho lam rumoh gob. Nyan tanyoe ka beuramal sah. Pakon droeneuh neujak neubloh lam rhôb? Rusak ateueng gob lumiek tu. Habéh bucoe ateueng jih. Nyan amal saleh cit. Amal saleh hana meucéh mat bom sabah tok. Ha. Meunan cit tanyoe, bak tapeukaya droe teuh, kon carông bak tapeungeut gob. Pakon kaya droe, leupah carông geupeungeut gob. Hana ithèe watèe geupeungeut, hana teujalok geupeungeut. Jangan kaya. Nyan hana taufik keu amal saleh nyan. Pajan barô tatu'oh amal saleh? Nyan keuh beuna ileumèe. Teuh ileumèe, ileumèe lhèe phon tauhid. Nyang keudua fikah, nyang keulhèe tasawuf. Nyan meucakup mandum hinan. Kon ileumèe cara ibadat tok. Tanyoe beuna ileumèe fikah, maksud contoh nyoe tauhid nyang ka wajéb mandum taturi Tuhan. Nyang keudua ileumèe fikah. Meunyoe roh gohlom tameukawen, nyan ileumèe fikah, cara seumayang, cara puasa, nyang peue nyang wajéb-wajéb tapeubuet nyan beuna ileumèe mandum. Teuh nyang hareuem-hareuem beutateupeue. Watèe ka tameukeuluwarga, beuna ileumèe fikah cit, ileumèe fikah keuluwarga. Bab munakahat. Hak dan kewajiban suami isteri. Beuna si ileumèe fikah. Lheueh nyan beuna ileumèe tasawuf, beuna akhlak. Pakiban akhlak suami terhadap isteri, pakiban akhlak isteri terhadap suami. Teuh-teuh hal nyang berdosa di dalam pergaulan suami isteri. Nyan beuna si ileumèe nyan. Ka tajak meukat, nyan beuna ileumèe fikah meukat. Ha, sah ngon bateue, haleue ngon hareuem. Ha. Meunan beuna ileumèe tasawuf bak meukat nyan lom. Geujeuet ta-eu teuk lam kitab tasawuf, kon cuma bab meuratéb tok. Bab puasa tok, hana cit. Bab iktisab na, bab macam bab na lam tasawuf. Nyoe kheueh nyang neupeurunoe lé Rasulullah keu para sahabat. Arti jih menjadi sufi di dalam profesinya masing-masing. Ureuëng ahli ileumèe, sufi lam ileumèe. Ureuëng pengusaha, sufi lam usaha. Ureuëng penguasa, sufi di dalam kekuasaan. Nyoe ileumèe nyoe trok. Uroe nyoe ileumèe nyoe hana trok. Hana trok ada nyan. Jadi, ubena tarekat na bak nyan. Tapi, sare geupeungeut gob. Jujur hana. Sulet meutanoh. Meuratéb, jangankan 100, 1000 ratéb. Ya. Jangankan 1000, 10.000 ratéb. Tapi bak mita rezeki ka hana lé tarekat kan. Mita rezeki menghalalkan segala cara. Watèe tajok péng ka hana jujur. Hana sufi. Nyoe kheueh ileumèe nyang peureulèe. Ha. Nyoe kheueh ileumèe Ahlussunnah wal Jamaah nyang peureulèe tameurunoe. Ma malam nyoe peugah beuet akbar. Kiban tabeuet akbar 15 minèt. Tanyoe meuthon-thon tabeuet han item jeuet teuh. Ya? Bèk ôk teuh meunumpa. Pulai 15 minèt, cuma akbar le ureueng. Ha, ya, dan sagai keu pengajian akbar. Ka tapeusapat ramé-ramé teuh keunoe meuakbar teuh. Hai ketimbang tabeuet 100 droe, 50 droe ka akbar nyoe. Meunyoe taneuk peugah, peue tapeugah haba 15 minèt. Cuman, nyang penting nyang meupeugah nyan mantong tabubuet. Ha. Sabab meutasambong that, pi panyang that tapeugah, han deungoe cit. Óh lheueh nyan lheueh tapeugah, tuwoe lom, lheueh tabi seumangat, gadôh lom. Ha. Hai lagèe tadi jih tastafé di watèe lantik pengurus seumangat di. Wah, seumangat nyoe tabubuet. Bit-bit, bit-bit tabubuet nyoe kali. Budeb sigoe kali nyoe. Ya. Nyan 3 minggu teuk tatanyong pakiban. Pakiban. Ilôn halangan. Halangan. Teungku ira ni, ilôn pih halangan ni. Jadi ubena pengurus jeuet keu pengurus halangan mandum-mandum. Tabangun tim, tim halangan. Bangun pengurus, pengurus halangan. Boh pajan maju Islam. Pajan maju Islam. Lheueh tacah tabi seumangat persis lagèe tacah baterai suak. Lheueh tacah meutri-tri apui, siat takubah, ka meutri hana lé. Hai dah apui. Ya, malam nyoe ka cah lom, peugah aléh baterai suak, aléh hana. Ya, malam nyoe kiban, tapi udeb tasepi udeb, ya, kiban cara kutem, beurangkaban kutem. Nyang bèk tatanyong meulheueng 3 minggu. Geuéh mantong geupuwoe rumoh geupeudom simalam, singoh ka laén pikeran. Geupeudom éh ka hana lé seumangat tabeuklam. Pakon ka gadôh balok éh beuklam. Lalu tuho lé seumangat beuklam na seumangat mantong. Balok beudôh éh ka hana meuho lé. Ka reuncana pulai lom, ka hana jadeh lé tabeuklam. Han jeuet sagai tapeutré. Nah. Man meunyoe baterai hana suak, idong apui jih lé tacah nyang trép, habéh-habéh apui. Enteuk teuh-teuh tacah lé lom, siat tacah peunoh laju idong lom apui. Nyoe meunan cit nyoe, sadar teuteungoh bak majlis taklim siat. Sadar teungoh tausiah siat. Sadar teungoh seumeujid siat. Nyang keuhinan nyang na göt teuh siat. Ya, tak ureueng göt tajak seumeujid mandum göt. Hai deungoe seumayang kon göt. Ke? Ha. Jak bak teumpat beuet. Hei, mandum tinggai gak ureueng. Jak bajèe gak, dumpeue gak. Tinggai ka geulhon keudroe. Siat gak. Jadi sadar siat. Ka meudik le sadar. Leubeh le sadar ngon hana sadar gak ti. Nyoe ka meunyoe ureueng pungo, le pungo ngon sadar. Pungo sijeuem, pungo 23 jeuem, sadar sijeuem, sadar sijeuem ka pungo lé 23 jeuem. Tiep-tiep sigoe sadar lé lom. Bèk meunan, adak pungo-pungo sigoe-goe mantong. Jak pungo tanyoe lah. Maka keuneulheueh buet nyoe kira-kira geutanyoe mangat puléh pungo beutajak bak dokto. Pungo keusadaran, pungo keuinsafan. Han item sadar, han item insaf. Pat insaf, bak teumpat sosial untuk tapeupuléh pungo. Nyoe droe-droe nyang ka neutem jak keunoe bak teumpat beuet nyoe lôn kira ka puléh teuh. Hai meunyoe hana puléh pungo peubuet bak teumpat ileumèe mah. Karena jahé nyoe jih persis lagèe peunyakét pungo. Nyan soe peuubat ureueng pungo? Ureueng sadar. Nyang bèk taharap ureueng pungo nyang meuubat droe keudroe. Nyan hana. Jadi pengurus-pengurus Tasafi mudah-mudahan ka puléh pungo. Ya, bèk droe geuh pungo, dia jadi dia peuubat ureueng pungo jih bak nyan. Payah keuneuk peuubat, meudroe geuh pungo keuneuk peuubat. Nyang bèk takheun nyang puhan jahé jih, puhan lagèe nyan, meujak beuet han item. Nyan kan saban lagèe ureueng pungo, puhan pungo, meurumoh sakét han iteupeue jak. Nyan santet ureueng pungo ngon ureueng peugah nyan. Nyan pungo si. Masa geupeugah gak peusalah ureueng pungo han ijak rumoh sakét. Tapi bèk tapeusalah-peusalah ureueng beuet ibadat, tapeusalah ureueng nyang puhan. Puhan meunan ni, han jak beuet. Hai meunyoe ka jak beuet, si ka kon meunan ni. Maka itanyoe ka puléh-puléh pungo. Nyan tacok syedara nyang pungo-pungo jih, tamè rumoh sakét. Hai phon ilawan teuh. Hai tapeuubat ureueng pungo ka ilawan. Tapi watèe puléh pungo nyan bak teuôt icôm. Alhamdulillah, meudeh hana droeneuh peuubat ka pungo ku sabé-sabé. Tapi nyoe teungoh pungo, tapakat jak-jak tajak rumoh sakét tapeuubat, hana pungo ku ilôn. Hana ureueng pungo jak kuroi pungo, pike sadar, pike nyang laén pungo jih nyang sadar. Hai ureueng pungo, meunan peunyakét jahé nyoe. Keujeuet brat, pakon untuk prang jahé nyoe payah sibok Jibrail. Payah geupiléh manusia nyang paleng sempurna, Nabi Muhammad. Karena kon buet gampang peubuet puléh pungo jahé nyan. Nyang keujeuet tanyoe uroe nyoe meunoe, tanyoe keudroe hana sempurna, keu tapakat ramé-ramé, ramé-ramé. Tapeupuléh pungo. Pertama puléh pungo droe, dia puléh pungo gob. Ya, tanyoe nyang iya nyang lakoe peupuléh pungo peurumoh kan. Lalu kai, satu. Ya. Dua ke satu, ya, ka na teungku-teungku ya peupuléh, dia Tasafi ya peupuléh, ya lakoe ngon peurumoh mandua pungo. Ya. Peuubat. Bèk teuh, bèk beungèh-beungèh keu ureueng pungo. Bèk tateunak ureueng pungo, takheun barang gapeue. Ureueng pungo nyan iteumeunak wajar, nyoe tanyoe puléh pungo tateumeunak santeut pungo. Ka tasoh ureueng pungo. Ka takheun barang gapeue keu ureueng pungo. Bèk meunan. Tapi, bil mau'izatil hasanah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah, wajadilhum billati hiya ahsan. Tijih mengajak ureueng kepada kebaikan dengan cara-cara yang baik. Ha, cara-cara yang komunikatif, yang nyambung. Bèk salah cara. Sabab untuk ureueng jiteurimong agama nyoe, peurtama beuiteupeue gèt agama nyan. Ureueng nyan beugèt ureueng mè agama. Sabab nyoe han mè eu ureueng, agama han mè eu. Hai le ureueng teudapat meulasah ta eu pakon dah, sai geupeugah haba ureueng nyan kon sabé-sabé pakai nyan. Numpu kon. Hai pakon kon droeneuh, that masa geupeugah dua, kon sinyoe droeneuh peugah kon droeneuh. Pakon peuti tambah sa dua. Pakon droeneuh peugah saban. Pakon han mè eu ureueng. Meunan cit agama nyoe. Geujeuet pakon Rasulullah sukses neumè agama. Pertama, kepribadian Rasulullah memang gèt that akhlak. Yang kedua, komunikasi Rasulullah memang sangat fasih dan balaghah, sehingga nyambung. Watée deungoe tutoe Rasulullah, nyoe mandum itamong lam ulée. Teukalon akhlak Rasulullah meunan cit. Ureuëng Badui watée geutamong Islam kon kareuna deuh kalon carông Rasulullah, ya. Deuh kalon gét akhlak Rasulullah. Hai ureuëng bangai teuoh carông ureuëng nyan. Ureuëng Badui bangai nyan. Jahé. Tajak uku peue na carông ureuëng nyan, nyan mungken jak uku gob ureuëng bangai. Hana geuturi ureuëng carông lé ureuëng nyang hana carông. Nyang teuoh ureuëng carông, ureuëng carông. Nyang teuoh ureuëng malém, ureuëng malém. Teutapi ureuëng adat bangai that ituri ureuëng gét ngon hana gét. Ureuëng gét akai ka ituri. Ha, sehingga iteurimong dakwah Nabi karena simpati keu Nabi. Teujak bak Nabi kalon sikap Nabi sangat mulia. Peumulia jamé, hai meuturi dan ureuëng Badui. Kalon Nabi peumulia ureuëng laén, leupah gét akhlak tahôi kalon akhlak Rasulullah. Cukup baik. Soe mantong nyang berhubungan dengan Rasulullah tersentuh até. Sehingga ureuëng Badui nyan geuwoe ju keudeh u gampông nanggroe Badui, peugah ju, "Hai, lôn ka lheueh meurumpok Muhammad." Leupah gét akai ureuëng. Jak tatamong Islam keudeh mandum. Pakat tamong Islam. Hana itanyong peue na carông nyan, peue na, hana itanyong carông. Ladôm na carông. Leupah brok akai. Kok sombong ureuëng. Nyang keujeuet lam agama harus seimbang. Tauhid, tasawuf, fikah harus seimbang. Keupeue geupeuseimbang ata nyan? Ha, supaya beutôi-beutôi bisa sukses gobnyan dan menyukseskan ureuëng laén. Meunyoe salah iduek agama, dakwah agama nyoe bak ureuëng salah, jeuet keu fitnah bagi agama. Iyai keu agama ureuëng. Beuoi keu agama ureuëng. Pakon beuoi? Kon kareuna hana gét agama, hana gét ureuëng. Peureuteh lagée tayue péh peucai bak ureuëng meukurat jaroe. Hai, meunyoe ureuëng hana itusoe péh, ata jipajoh itamah peucai, leupah mangat geupeugah. Tapi kareuna ikalon jaroe ureuëng péh peucai meukurat, mutah ata ipajoh. Peue mutah hana mangat peucai, kon peucai hana mangat, teuingat keu meukurat jaroe jih. Keu jaroe meukurat. Nyang meunan cit peureulée akhlak. Ha. Maka hinoe meunan keuh strategi untuk peusukses iéleumé. Dan kiban cara Islam nyoe tapeuseulamat. Nyoe tanyoe i Aceh nyoe kan ka keu nanggroe syariat Islam nyoe. Nyoe kan? Igob hék kiban cara syariat Islam. Jadi lôn ramé ngon gurée-gurée dan ulama-ulama nyang di luwa Aceh teungoh geupreh pakiban cara beubangkit Islam di Aceh. Neupreh bak jih. Até jak u Aceh eu saban jih. Lam meulasah pih han sép ureuëng. Bak seumeujid pih han sép ureuëng. Nyang ramé ureuëng, ureuëng peuluwah-peuluwah meulasah dan peurayeuk-rayeuk seumeujid. Soe ureuëng peurayeuk seumeujid? Ureuëng hana jak seumeujid. Sehingga item peunoh-peunoh seumeujid. Pakon han sép ureuëng? Pakon han sép ureuëng? I luwa keudroe. Berarti ureuëng i luwa seumeujid, hana jak seumeujid, nyan ureuëng peurayeuk seumeujid. Maka uroe nyoe tanyoe ngon tas dafi nyoe jak tapeubuet seumeujid. Ka jak pok seumeujid nyoe untuk jih. Neupaka ureuëng beujak seumeujid ubek lôt. Nyan ka ubeut seumeujid kan? Droeneuh meunyoe nyang inong hana jak Jumat, nyan lakon cako. Ha, neumita cara neucako beugeujak seumeujid. Hai neupeugah peugah-peugah, bék sampai geutaleuek teunteuk gara-gara nyan. Gara-gara nyan dudoe ka geutaleuek, tanyoe seumayang tan, tanyoe keunong taleuek. Cuma kan doh cako biasa, lewat ureuëng inong nyan, meunyoe biet-biet ata heuet droe geuh, lheueh geuh nyan. Itanyoe agam pane na, phon nyoe ka han, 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 dageueng ngeng, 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 tapi blok boh jeuet hai. Hai tadeungoe piléh. Ka jeuet ilée phon, peutinggai ka. Oh, jeuet tapeugah sabe-sabe, tacako. Hai ladôm na ureuëng inoe dak eu Sirong Mubtadin. Sirong Mubtadin lé ureuëng inong ureuëng agam. Inoe lé ureuëng agam ureuëng inong. Lé ureuëng inong teuh kan? Lôn hireuen lôn. Dudoe na lôn peugah, lalu peugah lôn, hana peue-peue ka keuh, ureueng agam inoe hai taseumike ban meunang keudeh. Tapreh ureueng agam ukeue. Pat ureueng agam ukeue nyang keu bak aneuk ureueng inong nyan. Cuba lôn peugah lom, hai ka tuha-tuha keuh lalu lé. Aneuk ka rayeuk, ya. Oh, ya, piyosi keuh. Keu dileuh buet dah, ya, keuh. Preh-preh ureueng karab meuninggai. Malam paléng sah lôn pakon le meunan. Hai peugah, nyang teuingat keu maté saban na Samadiyah peugah, keu jeuet ureueng tuha-tuha mandum. Boh ka, man ada ureueng tuha agam maté keuh. Ma ureueng tuha inong sagai nyang sadar keu maté, ma ureueng tuha agam pike han maté. Nyan doa, paléh peue sabab meunan. Cuma lôn eu si meunoe na beda bacut sabab. Na beda sabab bacut. Ureueng agam le sibuk geuh nyan. Nyang sibuk ureueng agam, sibuk ureueng inong. Na nyang sibuk ureueng inong, pokok nyang sibuk ureueng agam, na sibuk ureueng inong. Tapi na nyang sibuk ureueng agam, hana sibuk ureueng inong. Brat sibuk ureueng agam. Jeuet taeu tajak u blang, ureueng inong pih jak u blang, ureueng agam pih jak u blang. Ka ya? Ha, watèe keumukoe pih ureueng inong pih na lé. Watèe woe u rumoh, watèe woe u rumoh, ka magun ureueng inong, ureueng agam ka hana lé. Tapike ka hana sibuk, meudeh keu gak beuet-beuet keudroe. Rupa jih kon leubeh sibuk geuh nyan, geuh nyang keudè kupi geuh le. Sama nyang keudè kupi geuh nyan. Nyang payah geuh rata nyang wirid geuh nyan. Ya, wirid teutap. Lheueh mugreb, lheueh isya nyang beuna geuh nyan. Lheueh keudè kupi nyoe, keudè kupi jih. TV pih kon saboh, ureueng inong saboh sagai TV geuh rumoh. Ureueng agam le TV geuh. Hana teumé nonton TV nyoe, nonton TV jih pakri, hana sép giliran ma teumé tiap beuet. Habéh giliran jép kupi, hana habéh giliran nonton TV, han teumé jak beuet. Ureueng inong mungken hana sibuk meunan. Tapi lôn kalon uroe nyoe i kota-kota ka mulai tren awak inong jép kupi. Ka duek keudè kupi lom nyoe, nyoe ka paloe lom keu inong ukeue nyoe. Nyoe keu lalo ata nyoe, keu ghaflah. Jadi nyoe ci tastafi sihat inoe seumike sihat, lôn pih habéh lôn seumike. Keu agam ya. Hai seumike. Pakon ni? Ha, peue sabab ni? Mungken salah droe ureueng inong. Watèe woe u rumoh lé peue-peue neuyue. Neuyue model nyoe neuyue bloe, neuyue model jéh neuyue bloe, sehingga geuh nyan pikeran keu rezeki sia-sia lom lé. Bah, dia woe u rumoh, watèe pakai jak beuet, peue padé cuba, peugah utang Tupperware hana glah, utang bajèe barô jéh pih hana glah. Nyang awai gohlom glah, ka lheueh model barô laén lom. Dudoe ka abui keudeh lom, ya abui ka, ka lheueh bui geuh nyan, u mantong putéh riek bak mata geuh. Cari cowok peugah jepak u jih lom. Kadang pun meunan. Ka lôn ponis meunan, pun na meunan. Tadi nyang baru ragam kadang meunan geujaweueb. Oh, pane jih nyoe mangat, jih habéh péng tanyoe, tanyoe hana teumé, tanyoe tukang mita péng, biar teumé jak beuet. Ijih ka teumé jak beuet, tanyoe tukang mita péng. Nyoe meunan. Ka ilôn hana lôn peugah meunan, lôn neuk tanyong, nyoe kaya. Nyang keujih droeneuh ureueng inong, meuneusayang keu kamoe agam laju. Bèk le that neumeulakèe, han teumé jak beuet kamoe. Lam blah siat saja ulèe meu, lam poh teuh ulèe meu. Kan? Ha. Sehingga teuh keuneuk meuseudeukah, teuh lakèe seudeukah bak ureueng agam pih tan cit nyan. Hai pane na ka habéh buri inong buka. Pane na irok, hai lawét nyoe pih pane na, meunyoe jameun gohlom na Facebook nyan. Hana meukabuek keunoe, uroe nyoe rata model jiteupeue. Hana tateupeue ka ipeugah i rumoh jiteupeue. Pat ka kalon model, pat Facebook, pat barang nyan. Jeuet ta order ideh, pat toh ideh blah di laôt. Peue gara-gara nyan, han teumé jak u meuseujid, han teumé jak seumayang. Nyan hom sit, tapi cit survei lé-lé pakriban. Pokok jih nyan kiban cara nyan beuseuleusai. Ha, supaya tanyoe bisa taikuti peue nyang peugah lé Nabi, "Dunyaka la tadurru akhirataka." Persoalan duniamu jangan sampai jadi malapetaka bagi akhiratmu. Tanyoe lam udeb lam dunia nyoe na masalah, tapi bèk masalah dunia, keubutuhan dunia gagal akhirat teuh. Tapi nyang paleng gèt beucerdas. Artinya, sigoe taudeb selesai dua boh masalah. Masalah udeb selesai, masalah maté selesai. Hana bahaya han selesai masalah udeb, tapi bahaya han selesai masalah maté. Nyoe keuh makna neupeugah lé Nabi, manusia cerdas adalah selalu manusia yang selalu ingat mati dan selalu mempersiapkan dirinya untuk setelah mati. Arti jih tanyoe nyoe bék jeuet keu ureuëng preh pajan maté, tetapi ureuëng yang mempersiapkan diri untuk kematian, bukan menunggu kapan mati. Bék preh-preh maté, hana peue tapreh maté, nyang insya Allah maté dan pasti maté. Peue tapreh, tika pasti. Tapi persiapkan diri untuk yang pasti mati. Hidup ke depan tidak pasti. Bék gara-gara bak tapike ata nyang hana pasti, lupa kepada yang pasti. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab. Ilaihi marji' wal ma'ab.